matabæ, ævintýri dag eftir dag. Komið í sæl og blessuð og verið velkomin í Latabæ. Hjá okkur Gunnar Helgason, leikari, leikstjóri og umsjónumaður Latabæ að leikrita. Takk fyrir að taka móti okkur í Latabæ. Það ekki neitt, mín var ánægður og verið velkomin. Engin latur í Latabæ eins og segir í laginu? Jú, þið veitir hver það Já. Já, hver það? Glanni. Ræðilegt. Þetta glanni glæpur, hann alltaf að passa upp á það að allir séu latur og enginn má gera neitt og hann alveg hrikalegur. Segðu okkur aðeins, hvert þitt hlutverk í Latabæ? Já, sko, það sem ég sé eru leikritin, eins og Svanhildur sagði, og það núna verið að leika latabæðileikrit í þremur löndum í heiminum, Suður Ameríku, Englandi og svona, og ég sé að leikritin séu sett upp á fallegan og góðan hátt að þannig að þau séu flott og skemmtileg og ég þarf að fara til Ástralíu maður, ég þarf að fara til hérna Mið-Ameríku, þetta voðalega erfið starf. En segðu okkur, hvernig einn latabæð þáttu búin til? Sko, það byrjar alltaf á því að það þarf að skrifa handrit. Og svo, þegar búið að skrifa handriti, þá þarf að smíða leikmið. Eða leikmuni, eins og þess að bíla. En hvar erum við núna? Núna erum við í leikmuna geymslu latabæðar. Það sem allt dótið úr öllum þáttunum, alltaf leikmyndir það eru geymdar. En hvernig það? Ertu til ég að bjóða ykkur í smá heimsókn í Latabæ? Já, en þið verið að passa ykkur og glanna, sko. Ha, vil ég kannski byrja að fara heim til þess? Já. Það er hérna, við myndum fara hérna smá svona leynileg, sko. Komast við, veist, niður tankinn og niður til þess og kannski hann ekki heim, sko. Já, prófa það. Alltaf, kýlum á það. Kom hér. Veitir því hvað þetta hérna veggurinn var? Nei. Það var hérna þetta þar sem að glanni skipti Latabæ í tvennt. Gunnar! Takk að mynda á Gunnar. Segðu eitthvað. Hæ, ég heiti Ísak. Svanhildur. Segðu eitthvað meira. Þið erum velkominn í Latabæ. Það var með mótor framan til að fara hraðar. Og sjá, glanni var hann í. Hann getur ekki kreftið neinu nema svindla. Og annan. Hvað heldur þú? Ég held ekki. Herðu, hefur að kíkja það í flugurna? Bara stíð hérna? Já, bara klipur það undir í dag bara þess að. Hvað gerir það? Ertu búin að eyðileggja það? Já. Þegar við erum að það hérna gleru, flugmanna gleru. Herðu, þú sjáum við hvað er þetta við erum? Þegar jarðítarnas glanna, þá var alltaf að nota hana til að eyðileggja eitthvað og byggja eitthvað og til að skemma fyrir einum. Og sjáum við hvað er þetta lengra. Eru þorið þið að gangast að glanni sér heima? Já. Jálfurinni? Gert þú það? Þorið jálfurinni, Ísak? Já. Já, þú fer þá fyrst. Já, ég skal fara, ég hef fullorðið. Ísak, þú er að kíkja fyrst, sko, hvort það sé heima. Hann er ekki dina. Þú ert ekki að kíkja, þú bara svona, rétt að kíkja, veist. Það er ekki dina. Ertu alveg viss? Já. Fara þá, já, saman. Flýðu bara, Sérðu það eitthvað? Nei, ég sé bara Ísak. Hefur Ísak? Já. Þau hoppa á þessi hólum. Nei. Þú voru að loka. Nei, ekki. Hefur þið? Þú voru að loka. Jæja, hann var laus við þau. Ég er fastur. Æ, því ég veit. Nei, æ. Ég held við ættum að koma okkur í hann áður en við lendum í meiri vanda. Já, ok. En býtu, hvað er Gunni? Ég veit það ekki. Vá! Sérðu þetta? Vá! Sjáðu! Nei, ekki, Svanhildur ekki. Ég er bara að prófa. Já, það gæti eitthvað að gerst. Já, ég er bara að prófa að slaka það á. Það er enginn hérna. Halló, hérstu hví mér? Halló. Hvar Goggi? Er hann ekki heima? Ég veit það ekki, nei, mér sýnist ekki. Já. Það er engin heima henni í Latabæ. Nei, greinilega ekki. Þau eru það heim til Sollu. Hvernig? Ok. Vá, sjáðu hvað þetta er flott. Vá. Þetta er bara flott þessu stelpuherbergi sem ég hef séð.
Mér fannst nú herbyggjan skokka flotta. Ó, ekki mér. En hvar Solla? Ég veit það ekki. En ég mér langaði að hitta Sollu. Já. Hvar allir? Ég veit það ekki, það enginn búin að vera heima. Veitu, bréf. Kæru Ísak og Svanhildur, við fórum á latarbæjar leikana. Sjáum stress og kráti í næsta þætti. Kveðja Solla. Já, það skýrir allt. Já. Jæja. Við verðum bara að fylgjast með næsta þætti. Já. Bara, takk fyrir okkur. Þangað til.